kata kamu jadi polis, kamu tidak mungkin akan dapat. Tetapi ingat pesan saya tadi, kejar akhirat, dunia akan ikut. Bismillahirrahmanirrahim. Ani ibni Abbas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbudun fihima kathiru minan nas, as-sihhatu wal faragh. Rawahul Bukhari. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sahabat muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana hari ini kita diberikan kesempatan ruang dan waktu untuk kita menuntut ilmu pada pagi yang penuh barakah ini. Dengan pada itu, kesempatan saya hari ini dapat saya berikan sedikit tazkirah. Seperti pada awal bicara saya tadi, saya ada bacakan sebuah hadis yang sudah terang lagi bersulu bertajuk dua nikmat yang sering kita lupakan. Ani ibni Abbas radhiyallahu anhu qala, daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni'matani, dua nikmat, maghbunun fihima kathirun minan nas, yang sering manusia lupakan, as-sihhatu, kesihatan, wal faragh, dan masa lapang. Riwayat Imam Al-Bukhari. Baik, sahabat muslimin dan muslimat, kita sebagai manusia, sebagai hamba Allah, ada tujuan kita diciptakan di muka bumi ini. Ada matlamat hidup kita, iaitu yang pertama, kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan yang kedua, mengabdikan diri hanya untuk Allah Subhanahu wa taala tanpa mempersekutukannya sedikit pun. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, dan tidaklah aku menciptakan jin dan manusia itu melainkan agar mereka beribadah kepadaku. Surah Az-Zariyat ayat 56. Bagaimana cara untuk kita beribadah kepada Allah dengan baik dan sempurna? Caranya dengan nikmat-nikmat yang Allah bagi, yang tidak pernah putus nikmat Allah bagi, daripada kita bangun tidur sehingga kita melelapkan mata semula, daripada kita lahir sehingga kita pergi ke alam kematian. Nikmat Allah sentiasa Allah bagi kepada kita. Jadi apabila Allah bagi nikmat seperti nikmat kehidupan, nikmat kebahagiaan, nikmat kekayaan, nikmat kesenangan, haruslah kita gunakan sebaik-baik mungkin. Kerana dengan nikmat itu kita boleh lakukan tujuan sebenar kita hidup di dunia ini. Tapi malangnya, bila kita lihat masyarakat zaman sekarang, daripada dulu hingga sekarang, ada yang mengambil kesempatan dalam kesempitan. Semakin Allah bagi kebahagiaan, semakin Allah bagi kekayaan, kenikmatan yang melimpah ruah, semakin kufur dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Semakin dia palingkan dirinya daripada Allah Subhanahu wa taala. Adakah Allah tidak adil? Allah adil. Sifat Allah tidak ada tidak adil. Allah bersifat maha adil. Pasti ada hikmah di sebaliknya. Jika Allah bagi kita ujian, jika Allah bagi kita kesusahan, jangan pernah sesekali kita salah faham akan Allah. Jangan pernah sesekali kita kata Allah tak sayang kita. Allah sayang hamba-hambanya. Sebab itulah kita hidup, untuk kita abdikan diri kepada Allah. Apa-apa yang berlaku, baik atau buruk, pasti ada hikmah. Perancangan Allah itu lebih baik daripada kita. Baik, kita berbalik kepada tajuk kita hari ini, iaitu dua nikmat yang sering kita lupakan. Yang pertama iaitu kesihatan. Baik sahabat, saya ingin bertanya, pernahkah dalam hati kita dan dalam fikiran kita, bila kita gunakan kaki kita yang sempurna, kita rasa bersyukur? Bila kita gunakan mata kita untuk melihat keindahan ciptaan Allah pada muka bumi ini, kita bersyukur. Pernahkah kita bersyukur apabila kita gunakan telinga kita untuk mendengar?
bila diri kita ada rasa bersyukur, alhamdulillah, dan teruskan bersyukur, bersyukur dan bersyukur. Jangan pernah lepaskan perkataan syukur dan rasa syukur itu pada diri kita. Tapi bila kita tanya diri kita, yang terutama kita kena tanya diri kita. Jangan kita saling cari keburukan, kebaikan orang lain, tapi lihat diri kita sendiri. Bila dalam diri kita ni kita tidak pernah bersyukur atas nikmat Allah, kita tidak pernah pun rasa, ya Allah terima kasih kerana bagi aku kenikmatan kesihatan, anggota tubuh badan yang sempurna seperti ini, maka kita harus muhasabah dan taubat segera sebelum terlambat. Bila habis waktu hidup kita di dunia ini, baru kita rasa menyesal, aku tidak pernah ada rasa syukur. Waktu aku hidup, aku tidak pernah gunakan nikmat kesihatan, kehidupanku itu untuk jalan ke agama Allah, untuk tegakkan kebenaran agama. Itu sudah sia-sia, sudah tidak ada, maafkan saya, itu adalah salah satu perkara yang merugi dan sangat sia-sia pada diri kita. Jadi bila Allah sudah bagi macam kita nikmat, tangan ada dua, kan, kaki ada dua, sempurna dan indah dan cantik, maka kita gunakanlah kesihatan kita ini. Yang pertama adalah ibadah secara on time kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan part time, on time kita beribadah kepada Allah. Kenapa boleh kita habiskan masa kita berjam-jam dengan telefon bimbit, tetapi menghadap dengan Allah 10 minit kita sudah rasa ngantuk, rasa bosan, kan? Kenapa begitu? Coba tanya diri kita. Kenapa bila aku bermain dengan hiburan-hiburan dunia, bila aku berjalan sana sini, aku tidak pernah pun rasa lelah dan penat. Maka aku seronok, suka dan ingin buat lagi. Tapi bila kita baca Al-Quran, kita zikir, sebut nama Allah, rasa susah dan cepat kita lelah. Itu tanya iman kita. Adakah iman kita ni sudah, kata orang, sudah dicas macam handphone, kan? Iman kita ni hari-hari kita kena cas, kita kena bagi penuh dia, bagi penuh lah. Maksudnya iman kita sentiasa naik, sentiasa full dalam hati kita. Bagaimana caranya? Menyebut nama Allah sahaja satu kali, kita punya iman naik balik. Seperti itulah ibaratnya. Jadi seperti yang saya kata tadi, gunakan kesihatan kita ini untuk mengerjakan amal ibadah kepada Allah. Memang kita sebagai manusia perlu cari kehidupan dunia, perlu, memang sangat perlu. Sebab kita tidak jalankan hidup kita di dunia, tapi jangan sampai kita mengejar-ngejar dunia, akhirat kita lupakan. Saya ingat kata-kata murabbi saya dulu, murabbi dan murabbinah, bila kita kejar dunia, akhirat tidak akan ikut. Tapi bila kita kejar akhirat, confirm dunia akan ikut. Tidak percaya? Tidak percaya? Cuba lakukan. Bila kita kejar akhirat, bila kita lakukan bukan sekadar solat 5 waktu, tapi kita ada buat qiyamul lail, kita ada buat kita ada zikir. Bila kita lakukan sesuatu mesti dengan diiringi dengan zikir. Cuba lihat, adakah dunia akan ikut kita? Jadi saya harap faham di situ ya. Baiklah, seterusnya yang kedua, al-faragu wal faragu, dan masa lapang. Masa lapang ni bila kita orang sering gunakan macam ibarat waktu free lah, kan, waktu free, waktu kita senang, waktu kita bersama-sama keluarga. Tapi saya ambil konsep sini tentang umur kita. Saya petik daripada suratul As dalam Al-Quran, mempunyai antara surah-surah yang terpendek, mempunyai 3 ayat sahaja. Bismillahirrahmanirrahim. Wal as, yang bermaksud demi masa. Innal insana lafi khus, sesungguhnya mereka itu dalam kerugian. Persoalannya, siapa yang dalam kerugian? Orang yang panjang umurnya tetapi tidak pernah mengabdikan diri kepada Allah. Orang yang panjang umurnya tapi tidak ada amal yang boleh ia bawa ke akhirat. Orang yang panjang umurnya tapi tidak pernah berjihad kepada agama Islam. Itu adalah orang yang sangat rugi, dan waktu umur dia yang panjang itu adalah perkara sia-sia, sangat sia-sia. Tidak ada bekal untuk ke akhirat. Sebab umur yang panjang tapi tidak pernah abdikan diri dengan Allah. Sebab itu, bila kita muda ini, kita masih kuat, kita masih bertenaga, punya panca indera yang sempurna, daripada sekarang kita mula belajar bagaimana cara kita kenal Allah, bagaimana cara kita kenal Islam. Bila ditanya, kenal Allah? Kenal? Allah itu bagaimana? Apa kita mau jawab?
Apa kita nak jawab nanti? Bila anak-anak muda berjumpa, saya ada satu kisah saya kongsikan. Pelajar daripada Sekolah Adilan Perdana dengan pelajar daripada Pondok Tahfiz. Bila mereka berjumpa, Sekolah Adilan Perdana ini bertanya kepada Sekolah Adilan Tahfiz. Ini saya bukan memburukan mana-mana pihak ya. Ini sebagai kongsian kita dan kita boleh nampak gambaran. Kata Sekolah Adilan Perdana, kamu sekolah tahfiz, belajar Al-Quran, tapi kamu ada cita-cita. Bila kata pelajar tahfiz itu kata, ada, saya mau jadi doktor. Satu orang ni kata, ada, saya mau jadi peguam. Sekolah Adilan Perdana ni, dia tidak percaya banyak. Tidak mungkin. Kamu hanya belajar Al-Quran, kamu hanya belajar agama, kamu mau jadi doktor, kamu mau jadi polis, kamu tidak mungkin akan dapat. Tetapi ingat pesan saya tadi, kejar akhirat, dunia akan ikut. Jadi nampak gambaran di situ ya. Kejar akhirat, dunia akan ikut. Maka yang pertama yang harus kita pelajari untuk diri kita, untuk keluarga kita, mak bapak kita, kawan-kawan kita adalah pelajaran agama. Ya, Al-Quran dulu kita ajar kerana Al-Quran itu adalah ibu, raja segala ilmu. Okey. Jadi kita punya waktu lapang, bila kita ada kelapangan waktu, haruslah kita belajar tentang agama. Mungkin di sekolah ataupun di tempat kerja kita sering maafkan saya, kita terdedah kepada kerja dunia untuk pencarian dunia lah. Tapi bila ada waktu lapang itu, jangan kita sibukkan diri kita dengan gadget, tapi maka sibukkan diri kita dengan kalam Allah, Al-Quran. Bila kata Al-Quran susah untuk belajar, tapi sebenarnya senang saja. Senang untuk kita belajar. Kan? Dalam internet ada, kan? Al-Quran ada terjemahan. Kita baca, senang untuk kita, mudah untuk kita fahami. Baik. Akhir bicara saya pada hari ini, kesimpulan yang boleh saya bagi kesimpulan yang saya boleh bagi berkenaan tazkirah saya pada pagi ini, saya petik kata-kata daripada Ibnu Zawji yang mengatakan bahawa dunia ini adalah ladang bagi akhirat. Hasil daripada ladang yang kita tuai akan tunggu kita di akhirat. Maknanya bila kita di dunia ni cari bekalan akhirat sebanyak-banyaknya sebab kita tidak tahu bila kita akan mati. Bila kita mati, maka pencarian kita untuk bekalan akhirat tu maka berhentilah. Jadi sebelum menjelang kematian untuk diri kita sendiri, maka cari amalan secukup-cukupnya untuk kita bawa jumpa Allah suatu hari nanti. Okey. Yang kedua, sentiasa bersyukur kepada Allah. Allah bagi kesusahan, bersyukur. Allah bagi musibah, bersyukur sebab ada hikmah di sebalik semua yang berlaku. Dan bila ada kenikmatan, okey. Terakhir, sifat manusia. Mereka selalu kata, bila aku sihat nanti, bila Allah bagi musibah sakit, bila dia sakit dia kata, bila aku sihat nanti aku mau solat betul-betul, aku mau qiyamul lail, aku mau tahajud zikir kepada Allah. Tapi bila sihat ada dia buat. Bila ada dia buat, alhamdulillah. Tapi ada sesetengah orang yang tidak buat. Cakap tidak serupa bikin. Baiklah, yang terakhir sekali, sentiasa berterima kasih kepada Allah. Terima kasih bangun tidur, buka mata, bernafas, baca doa. Terima kasih Allah bagi hidup hari ini. Bila seseorang bagi kita sesuatu, macam bagi kita hadiah, terima kasih kepada orang tu. Dan yang paling penting, terima kasih kepada Allah, kerana Allah yang gerakkan hati orang tu untuk berikan sesuatu kepada kita. Berterima kasih kepada manusia, sesama manusia, dan berterima kasih kepada Allah. Mungkin sekadar itu sahaja yang boleh saya sampaikan dalam tazkirah ini. Segala kekurangan mohon dimaafkan. Sebab itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan segala yang buruk itu datang daripada diri saya sendiri. Taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.